Piter kuat khatnak bung 3 cang 10 kan zoh a si len, nunnom a duhtu le caan ṭha a duhtu cun ṭongsia ih ṭong sup sehla thuphan per nawn hlah seh, tiah hmurka ih thupit zia thu kan hmu. Zumtu na si vekin na hmurka kilkhawi ṭha aw. Ziangmi lak ihsin kan kilkhawi a ṭul. Pathian thangsiat rero lo dingin, Pathian hnen ihsin phunzai rero lo dingin, midang ih siatnak rel rero lo dingin, midang ningnatnak ṭong suak lo dingin, zahmawh le ṭongsia ṭong lo dingin, thuphan per lo dingin, mah le mah por lo dingin, hngal zet le puar zet ih ṭong lo dingin, mi ṭhatnak rel ding theih lo len an siatnak cu rel lo ding. Ngui men a ṭha sawn. Saam 141 siarnak 3 khalah Saam cangantu cun, "Maw Bawipa, ka ka ah kiltu re awla ka hmur ih sangka ah vengtu re hram aw," tiah thlaza a rak cam. Ziangmi hrangah kan ka kan hmang ding? Pathian thangṭhatnak le sunlawihnak hrangah, thlacamnak le Pathian dawrnak hrangah, midang tundinnak le thapeknak hrangah, ngainuammi ṭong ṭha le ṭong mawi ṭongnak ah, midang thluasuah peknak hrangah le midang thuṭha zirhnak le hruainak hrangah kan hmang ding a si. Na ṭongka in zumtu na sinak langter aw. Pathian mi pawl cu an lei le ka an hmannak ah theih an thei. Curuangah na ṭongka ah tlu lo dingah, na ṭongka ah bah lo dingah, na hmurka kilkhawi ṭha awla Pathian sunlawinak hrangah, midang tundinnak hrangah hmang aw.